Nqaij no 12 txaus suav tsawv na, xaus zuj tsuag xwb. Kuv tuaj zov tus qaib no qua xwb na. Qua 2 txaus suav tsawv tab sis nws ho qua ntog ntog na. Zov ntev no mas qua ib tus qaib no. Qaib daj. Tus tom no puas txuam na txiv? Tus daj daj tom no puas txuam qaib qus na? Tsis txuam los? Tseem txuam los yog pom peb pom plaub ntawd yog? Ces yog qaib dib xwb los yog yom? Tus laus laus no ces qua cuag nyuam qaib xwb, qua ntog thiab tseem xaus tsuag xaus zoo thiab.